Anhte lu ai muk garan jaw na matu hte, Karai Kasang a mungdan lam hpe ndau shabra na matu, shaga la hkrum ga ai, nga nna Wa Sara Byin n-gun jaw lai wa ai. Roma kaw nga ai San Yawhan Lutheran nawku htingnu kaba hta, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw, Hkristu a hkum hte sai poi hpe e shagrau ai misa hkungga hpe woi awn nna, dai hpang Chyoi Pra ai Nu Maria nawku htingnu de Chyoi Pra ai hkum hte sai hpe hkungga shakawn ai, Chyoi Pra ai hkum hpe hpai shinggrup hkawm ai lam galaw lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, Corpus Christi laban shani na shi a mungga hta, Yesu a grup yin hta zup hpawng nga ai masha wunawng uwa hpe sharin achyin ya ai hte, machyi ai ni hpe shamai shatsai ya ai lam, Madu a matsan dum lama ai lam hpe madun dan ai hte, anhte hpe hkye la na matu mungkan ga de du sa ai, Karai Kasang a tsawra myit hte ni htep ai lam hpe madun dan ai lam hpe bai myit dum shangun nga ai. Bai nna, Karai Kasang up hkang ai npu hta anhte gaw n hkru n kaja ai lam yawng kaw na lawt lu sai, nga nna sang lang dan ai. Bai nna, anhte ra kadawn ai aten ni hta, kawsi hpang ra hkrum ai aten ni hta rai tim, machyi makaw hkrum ai aten hta rai tim, anhte a mungkan prat htum mat wa ai aten hta rai tim, Yesu gaw anhte a lapran e naw nga nga ai, ngu ai hpe dum na ahkyak nga ai. Kaning rai nme law, Madu nga ai shara hta anhte a prat hpe n-gun atsam hte prat a lachyum jaw ya na matu, ra kadawn ai lam yawng hpe lu la ga ai. Garan achyan ai lam a kumla. Yesu gaw lu ai hpe garan jaw nna, muk hte nga hpe e law htam jat wa shangun ai lam hpe bai myit dum let, masha shagu gaw hkam la ngut jang, ngam ai katawng 12 hpring hte shanhte a kawsi hpang ra ai lam hkru kat wa na matu jaw ai lam hpe bai myit dum shangun ai. Yesu gaw shawa masha ni a kawsi hpang ra ai hpe shadik ya ai, Karai Kasang galaw ai zawn, anhte mung galaw na matu sharin ya nga ai. Dai ni na mungkan hta anhte a kawsi hpang ra ai lam sha n-ga, ga masha ni a myit marin ai myit a majaw, tsin-yam tsindam hkrum ai ni yawng hpe dum na matu ahkyak nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Masha nkau ni a sutgan kaw na byin pru wa chye ai matsan mayan lam ni hpe, garan kachyan ai myit masin hte grai shai hkat ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, hpa n sawn ai lam hpe shabyin ya ai gaw, gumrawng gumtawng ai myit hte n tara ai lam rai nga ai. Grau nna ndai Jubili shaning hta, Madu a kasi hpe la na hkan sa ra ai lam hte, magam bungli ni hpe lam madun dan ra ai, shadawn shadang langai mi rai nga ai. Anhte lu ai muk hpe garan kachyan na matu, myit mada shara law htam wa hkra hte, Karai Kasang a mungdan du wa na hpe hkaw tsun na matu shaga la hkrum ga ai. Dai hpang Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw masha shagu hpe si hkrung si htan kaw na hkye la ai asak muk, Yuhkarist Sakramentu gaw anhte a makam masham kaba rai nga ai hpe myit dum ra ai. Kaning rai nme law, kawsi hpang ra ai gaw, ndai prat hta anhte ra kadawn ai lam ni a kumla rai nga ai zawn, muk hpe ahkyep daw kau ai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai kumhpa kumla rai nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni a kawsi hpang ra ai lam hpe Karai Kasang madun dan ai mahtai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a hkumhkrang gaw htani htana asak muk rai nga ai. Nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu. Hkrung nga ai hte tengman ai muk re ai Yesu hpe anhte hkam la ai shaloi, shi a matu anhte asak hkrung nga ga ai. Hkristu hte rau pawng hpawm ai, Karai Kasang jaw ya ai malu masha hpe n-gun atsam lu la let, Yesu hpe yawng a myit masin de woi sa wa ga. Hpa majaw nga yang, Yesu gaw anhte langai hte langai shi a sha ku hta dung na matu shaga la nna, shi a hkye hkrang la ai magam bungli hta masha shagu hpe shang lawm shangun nga ai. Shaga la hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw ndai tsawra myit a sakse ni tai wa ma ai.